Nagokwanirie mbuya ore omwana ominto Omokenya. Inee! Kwarosire komenya ense ya abateneku bakeigo ne chimilion chia abataka abere? Kwarosire komenya otabwati besa chingaki abande bangendererete koiba enibo yao? Omosae nokwete omoyo ase engecho y'okomenya osomete otari gasi. Abakoloni nigo batobegete ase obosomba obokabira obo bongendererete gotochanda goika bono. Ko bono oborwaire bwa korona bwatorokirie buna tibori koyiera onde bwensi. Bono, onye totagete ense yaito ebe ense yo omorembe, oboene, oborendi, obuya, no obotenenku gochia ase kera oyoima oito, nigo nkobasaba tokore ebokabira. Na anene tiga tobachore abarai kobwatekana no okobua kwabo gw'okonyara korenta amagenderero na gokinia Kenya. Minto, toigoke amaiso aito, totige kobangwa na gotebererigwa na abanyasiasa gete ese ebirengo bio obokabira buna abakoroni batobegete. Botaka tibomanyeti obokabira. Bono nigo gogosaba tobwaterane inche Alfred Nganga Mutua na abanto baminto be ecounty ya Machakos ase omokia bwo okorwania siasa chia ebokabira no ogwancheria ime y'ense yaito ya Kenya. Omokenya no Omokenya. Nyasae agosesenie. Nyasae asesenie Kenya yaito.